Bydd y fideo byr hwn yn dangos i chi'r hyn i'w ddisgwyl pan fyddwch chi'n cael eich gwahodd am brawf sgrinio'r fron y gig a'r hyn fydd yn digwydd yn ystod yr apwyntiad. Os ydych yn byw yng Nghymru, byddwch chi'n cael llythyr yn eich gwahodd i gael prawf sgrinio'r fron. Mae'r gwahoddiad hwn ar eich cyfer chi os ydych chi rhwng 50 hyd at 70 oed ac wedi cofrestru gyda'ch meddyg fel menyw. Eich dewis chi yw cymryd rhan mewn prawf sgrinio a'i peidio. Cysylltwch a'ch meddyg os ydych yn ddyn traws ac yn meddwl y dylech fod wedi cael gwahoddiad i gael prawf sgrinio'r fron. Bydd eich meddyg yn dweud wrthych sut i gael y profion sydd ei hangen arnoch. Bydd eich llythyr yn dweud wrthych pryd i fynd am eich prawf a ble i fynd. Y cyfan sydd rhaid i chi wneud yw mynd i'ch apwyntiad ar y dyddiad a'r amser a nodir. Rhowch wybod i ni os oes angen i chi newid eich apwyntiad. Rydym yn ceisio ein gorau i fod mor hyblyg a phosib, felly pa bynnag gymorth sydd ei angen arnoch, rhowch wybod i ni cyn eich apwyntiad. Os oes angen gwybodaeth arnoch mewn fformat arall, gallwn ddarparu BSL, hawdd ei ddarllen, breil, print bras a sain. Mae gwasanaethau cyfieithu ar y pryd hefyd ar gael. Gallwn gynnig apwyntiad hirach os oes angen mwy o amser neu apwyntiad hygyrch arnoch. Gallwch siarad ag aelod o'r tîm os ydych yn poeni am eich apwyntiad sgrinio. Gallwn gynnig apwyntiad i chi ar ddechrau neu ddiwedd y clinig, neu mewn rai achosion gallwn drefnu ymweliad ar ganolfan sgrinio i chi cyn eich apwyntiad. Rhowch wybod i ni os ydych angen gofalwr i ddod gyda chi, neu os ydych yn gofalu am rywun na all wneud penderfyniadau. Mae gan ein unedau symudol fynediad mewn lifft i ddefnyddwyr cadeiriau olwyn a rai sydd ag anghenion symudedd. Efallai eich bod yn meddwl pam y dylech gael prawf sgrinio'r fron os ydych chi'n teimlo'n iawn a heb sylwi ar unrhyw newidiadau. Mae prawf sgrinio'r fron yn chwilio am ganser y fron cyn i'r symptomau ymddangos. I wneud hyn rydym yn cymryd pelydr X o'ch bronnau. Gelwir y prawf hwn yn famogram. Bydd darganfod canser y fron yn gynnar yn rhoi'r siawns orau i chi o gael triniaeth lwyddiannus. Gwisgwch dop athrowsus neu sgert ar wahân gan y bydd angen i chi ddadwisgo o'ch canol i fyny. Efallai y byddwn yn eich gwahodd i ganolfan sgrinio'r fron neu uned symudol. Pan fyddwch yn cyrraedd ar gyfer eich apwyntiad, byddwn yn gwirio eich manylion personol ac yn gofyn i chi a ydych wedi cael pelydr X o'r fron yn ddiweddar. Bydd mamograffydd yn eich gweld cyn gyntedd a phosib. Mae'r holl famograffwyr yn fenywod. Byddwn yn rhoi'r holl wybodaeth sydd ei hangen arnoch am y prawf sgrinio fel y gallwch wneud dewis gwybodus. Gallwch ddarllen yr wybodaeth hon tra byddwch chi'n aros. Bydd eich mamograffydd yn gwirio eich manylion personol ac yn gofyn a oes gennych chi gwestiynau. Mae'n bwysig eich bod yn deall manteision a risgiau profion sgrinio'r fron. Os ydych gyda gofalwr, byddwn yn gofyn a fyddai'n well gennych i'r gofalwr aros yn yr ystafell pelydr X gyda chi. Bydd angen eich gofalwr aros tu ôl i sgrin tra bod y pelydrau X yn cael eu cymryd. Yn ystod y prawf, bydd eich bron yn cael ei roi ar y peiriant mamogram. Bydd o leiaf 4 llun yn cael ei cymryd, 2 lun o bob bron. Bydd plat plastig yn cael ei ostwng i wasgu'ch bron a'i dal yn ei lle yn gadarn. Bydd hyn yn helpu i leihau'r dos o ymbeledredd ac i gael llun clir. Gall hyn fod yn anghyfforddus ond ni fydd yn para'n hir, cwpl o eiliadau'n unig. Gallwch ofyn am stopio'r prawf unrhyw bryd. Bydd eich canlyniadau'n cyrraedd cyn pen 2 wythnos. Bydd eich meddyg yn cael copi hefyd. Ni fydd canlyniadau ran fwyaf o bobl yn dangos newidiadau a byddant yn cael eu gwahodd i gael prawf arall yn hen 3 mlynedd. Mae'n bwysig eich bod yn gwybod sut mae eich bronnau'n edrych ac yn teimlo. Os byddwch yn sylwi ar newidiadau, siaradwch a'ch meddyg cyn gyntedd a phosib, hyd yn oed os ydych eisoes wedi cael prawf sgrinio'r fron. Os bydd newid yn eich bron yn cael ei ddarganfod, byddwn yn eich gwahodd i gael mwy o brofio mewn canolfan sgrinio. Mae'n bwysig iawn eich bod yn mynd i'ch apwyntiad. Nid oes gan y ran fwyaf o bobl sy'n cael profion pellach ganser y fron.
Gallwch gysylltu â ni os ydych chi eisiau trafod eich canlyniadau. Mae cymryd ran mewn sgrinio yn rhywbeth y gallwch chi ei wneud i ofalu am eich iechyd. Mae profion sgrinio yn achub bywydau.